Tiprasa kami amsa belai kheno jingjal kotor asai tongkha haste hapang mokol phiyogui naya obahaino kami ni borok belai kheno jingjal mani bagai kok sanani nangkha obahaino ongna badi khungsa tongmani toilet giri tai tui kaham nangjaknai giri obahaide haste hapang obaike asugui tong mungsa sep sabriya tiprasa rongni kami ongna badi no obahaino kok khulugui khaduk nangjai kok sai khanaraka podorai takarjola amsaini Kakak para mung tamo? Sin para mung ka podorai jalan para. Ponsel tinggal? Ponsel ke tam kamu. Kurbo takarjola. Nono Anggawari school tam jingjal tongke sagal. Mana kino boto Anggawari to kaham tongodo. Mana kaham tangi. Mana yo tiro. Kaham ke soli riya. Borok timote tiriya. Riya pata. Hengkak borok timote mana agi tu yo ko family no. Odek mana kai tu sinu yo ko ya mala ye riya borok. Tentang problem tong. Ane program ko to Leptin bahir. leptin ok ko krei or kun fan krei leptin bu krei kun bu krei yo jaga oh obo simia tai lama mo kaham krei ayan jaga jaga ekdom lama se kaham krei kheti na ra nge tei bo joto no maning ya ra thik mo te ka tei simaning ye iko lama bo sia sitara mitra ma chate sar ka se khungsa sangani dai ya mo chungna yo tabu sung lama kotor kheda khaimana abur sungna kinai ta kotor lama to icholing na yo sung icholing ni pore sungma khaka tai bo kaham kada uni tingmana uko pislok dari mana amang sung se sakhaman the un phana ukuri khlaya borok Ni mungka? an bungka rodung ga ma BJP rok ke kisa borok un phan seriya borok bongi sajung borok nije bekti kotor se nai borok nok rok borok bese BJP rok nok jaga borok gori dong jaga seriya borok nok rok ura na bakha iko jotoni nok phajak bongni khai bo je neta rok bongni neta rok kusmi nogir bekha iko je nok phajak sin kri nok seriya leptin ponjo seriya sung kha tipramo thano hnai borok tipramo thon tap kotono sejai tong tap borok jaga ting borok bulai tong tipramo thorno 150 পরিবার কাওনা এখানে